Mègniwanan opeli donan me dato shiwi miton. Me sona mi jolo che podo fenu eton po. Bo mi wa jre miton gbe susu gege po Huénu. Bo Gigo pipa yei alleluia ozana na me dato to Jesu si nkome. Bo mi na to nukon yi to jre miton me bon Eyin weta Danieli ton lo ota cheme. Adole to hueti tan dali osi visunu ahwa suelo si tonton me son okun medianu le tome ye henzun aholu to aholu to kaldenu le tonji to hueti tan aholu etonton me nye Danieli tun o soha o whuwhla ton gbon owe le lo dali oho Oklunọ ton waje jelemia yewe gan lo de na ihe ovoje Jerusalem ton pe yèdọ ohwe kande gbon. Nye soze nukume she do han Oklunọ shiwe yewe she de. Nado din odo ode po ove po nu bibla po odevo po afin po nye so ode han Oklunọ shiwe yewe she bo so bassi o gbeyi bo domon Oklunọ shiwe yewe o se do hono lo no nyi alenu po leblanu po Mègniwanan bo so no nyi bedide eton le miule ko wairando boko so yi gble do zan boko so yi nyinyelan do wa boko so shate yèdọ lide dakpado po son lide do akpado po son o gbeda yi towe leme podọ son wedida towe leme mon miule mako so tuntwa yi han devi towe yewe gan legba do ho to onyi towe me han aholu miton le ahovi miton le po oto miton le podọ han ome ayigba lo jiton le Oklunọ dodo tin hanwe Ṣigba han miule oflu nukume ton di azan hegbe ton han ome Juda ton podọ han to menu Jerusalem ton le podọ han Israeli le tin sekpo podọ so twin to aganu gbon oto le me fi ko nyan mi hlan na oseme je yeton ye ko do je seme do okowe. Oklunọ oflu nukume ton tin hlan miule hlan aholu miton le hlan ahovi miton le podọ hlan oto miton le na mi ko wanyilando do gowe utu. Leblanu le ojlo po tin hlan Oklunọ shiwe yewe miton le miule tle ko shate do gowe so. Mon miule mako setonu na ogbe Oklunọ shiwe yewe miton ton nando no si zoni to osen eton le me. Me ewoze do minukun gbon devi eton yewe gan le dali.
Moe Israeli le kpo we ko cheseme na osen towe yèdọ lile da kpa do kpo dide da kpa do kpo na ye mana do setonu o pe towe. Ene utu we ye ko kon odehodo jegbonu do miji kpo ashe tuntun he ye whuwhla to sen mose devi shiwewe tonton me lokpo na mi ule ko wanyando do ego. Podọ ewo ko hen oho eton le he do mi go se. Podọ wedato miton le he ta huena mi le bogo. Bon hihen onyanda ho dewa miji dali. Na to Olon pete glo. Ye mako wa dide ye ko wado to Jerusalem Ṣigba. Dide ye whuwhla to semose tome o nyina hele kpo we ye henwa miji. Kansho mi ule mako veve nukun dagbe Oklunọ shiwewe mi tonton ba na mi ule ni do le son onyina wa miton le me bo yi nue do zan to nugbo to me. Ene utu we Oklunọ do pai onyina logo. Ene utu we Oklunọ do pai onyina logo. Bo so hen wa miji na to dono we Oklunọ shiwewe miton to azon eton ehe le kpo me. Mi ule mako so setonu ogbe tonton ba. Podọ tivie Oklunọ shiwewe miton he koyi alo honhono de do hen omento ele chegbonu son ayiha. Egypti ton jiwa boko so do nyindina we dile te to egbe. Miko wanyando ni koyi onyina do wa. Oklunọ nyenvewe bo aditue po home wulu tue po ni dido kede di to do tue le son to da ho towe Jerusalem ji. Ose wiwe towe na nyina do miton le ton wutu. Podọ na onyina wa oto miton ton Jerusalem o ometoe le kpo tin lesun ovle de hlanwe yehe tin le domi le kpo. Ene utu tivie shiwewe miton tuntwa hlan ode devi to eton. Podọ hlan ove eton le bo hen nukume towe na do honhon do fiwiwe towe Eyin ojevọji na Oklunọ ton wutu. Shiwewe she de ototwe bo se nukun towe le bo so kpon ojevọ miton le kpo to da ho he yeno yiro gbon onyi towe dali kpo. Na mi ule ma hen ove miton le na do fleje nukon towe na do miton gba adavo na le blan towe da ho le. Oklunọ se Oklunọ chona Oklunọ tuntwa bo wa a ton gbamblo na to towe lo su ton wutu na towe lo su ton wutu. Shiwewe she na to da ho towe kpo ometowe le kpo yiro gbon onyi towe dali wutu. Podọ Huénu na nye to hodọ boto
deho bo so to gbe yi na nyiran do she podọ nyiran do Israeli ome she le ton po bo so to ve she ve Jesu Oklunọ shiwe she nukon na ose wiwe shiwe she ton lo moe Huénu to hodọ to deme we tawe lo Gabrieli mehe nyenko mo to mimo lome to soso Huénu he ye na do zon po ayiha po wa sekpo jede to ojlo o avo hueja iton come ewo so hemi na do tun bo so to hodọ hemi bo domo Danieli ye hemi gbonu wa dinvie na do henwe sun anato mutuntunton to sawen lo Huénu ove towe le ton we pedide gbonu yi ye so hemi wa na do nawe ye na ye yiwa ye tlala ene wutu le o whuwhla pon bo so tun numimo lo o se kande gbon we ye ton gbon ton dai to ome towe le ji podọ to daho to ji na glon o se me djlo podọ na do hen o nyiran do le che o podode podọ na do klo o nyiran wa le se podọ na do hen dodo ma do podo le wa home dokpo na do yin hia donu do tle numimo po yewe gan po podọ na do sa mi sisa na oten wiwe petede ene wutu onwe bo so tun na nugbo do son gbonu je yi pedide lo ton na do koje podọ na do Jerusalem han me ya mi sisa do de a hovi lo na yin o se shian po o se kande nukun awikpo ena so yin vivo do po alihogodo po odo kodo po yèdọ to ojlo to kla no leme podọ to ose kalde nu kwanwe le lo kodo we yena san me ya mi sise lode lo se me de mana so tin ni eton gba podọ ome ahovi he na wa lo ton le na va to da ho lo po fi we lo po bo so bo podo eton na tin po Gigo de po yèdọ ahwan na tin che o podo lo ye dota na o fo jele podọ ewo na bassi alenu lilo de he mesusu na oso podọ to blabla oda oselo ton me ewo na he avo sisanu lo avoni na lo chinu lili ton po na do alote podọ to odadanu osunu le lo ton jiwe o mehe na bassi o foje na wa yèdọ che
ukpodolo podọ di dotana ene we yena kon homegble chegbonu do odjlo ji nishe wetalo esiso bokaso gona nwe do gbon otan Israeli ton kakawa jiji Jesu Kristi ton kakawa olinganzo ton wiwa utu kakawa Eyin oku eton ati fonsonku pochi hwe yilopo bo ni holona do yemi ma do klomi Danieli ta Shienin lo gona Eyin monjeme reze de jiwe ko bassi ti towe tondo bo wa hemi yemi domulo nde pepe matin de jiwe no jamba ina aho ayigbaji bo emno dohia etonole etewutu wendo dom toli ni mi yinu eto bo mi ko hia Danieli pon buka sovo hia mve mi domulo mi vo hia bo ena yemi sutu ni mi je uta Shienin lome mina mo domulo yèdọ ina ji aho holinganto de bo holinganto ene lo ina huwhla ajiji bo me de pepe mana de aho mana ya fun eton ihone bo oho go ene lo tata ema hachi gbojo Ṣigba hachi na do din donan do etewutu we do nyimo we ena do yemi do hwecho Danieli do monu mi mo yewe gan supo to wewe me ko monu mi mo supo do gbon klisti Jesu si wiwa ayigbaji Ṣigba ena do yemi ganji Danieli we yewe gan he gbongo doto yewe gan le me to wewe me ni do mo wewe ma te to ye do koropo yewe gan le de bodo de go be na yo fiye beso mo yo fiye folo nu di donan tole de ye di donan bomo ye mo do Danieli we yewe gan de gbongo doto yewe gan le popata me hwecho mi no bio alenu yoyo lo me we do aye mi do mo lo ke nu he Mahu no dohia oho eton ko do mo lo ke eno zan nu de mi u betole mi ma hia do pon na do me de mi u betole ma hia do pon na do na ye ninwe he siso mi mo he klobo dagba wo ho Danieli do toli ni do mo lo mi se yo vogbe na ve mi do ota chanton ota ehelo chanton lo mi na pon kugbe yo vogbe me ton do na yemi toli de di donan nu he mole ma kan tun mo ple pona do gugbe me toli mo se gugbe cheche fle Ṣigba eso ana mi mo jeme reze bo nu he hachi hwakpa we ino mulo mede Jesu Oklunọ nugbo na nde pepe jiwe we no doe de hia mero we nde ayin aweto ba hachi wa hwakpa na we be nka nyero sugbon kaka nka ro Jesu Oklunọ lo to nugbo me nugbo ero mulo ni jiwe we yuro mi na nde baigbon no bai ati jimeje we yuro mi ma do je Mègniwanan mi ji to gbon hoche dali to Eyin o YouTube ji bo donu he to ayiha chimi kaka Ṣigba de wa hwehwe mze tache ale yi bo setone bo de ndo to nu kon yidi nwa to nu kumoje pere nu utu erozomi aso ene mi je nu wiwa npipa ego awetolo he no be o mina di jiwe we etẹwẹ mina dina awutu Huénu mi te abona dia azon Huénu mi te abona dia o asudida Huénu mi te abona dia o vijiji Huénu mi te abona dia nugbo
mi si gandi na nwene lekpo. Ṣigba kele di den do na mi gbon, di tade na de na mi to gbete we do aholu lekpo na juai. Ṣigba klisti si aholu lo ma juai. Nso gole ko aholenji. Be e ma anyo do mi yise lo le osu mini kwali na ro kambio jiwe we do. Otoi fite mi te tin to ayigbaji. Na we horo na ido ado to ho tu me do mo. Emi na wa plan mi wen tu ele. Boni mi to ene rokpon mi ude yin Oklunọ ton le. Mi na do tu mo na mi ndo ye mi. Titan de jiwe we do klisti Jesu Oklunọ ayigbaji. E ma yin mi we hele ton tu. E ma yin yepo nye gbon to o vi de to badagli gbon to he to yovo to en français cheme file de to Paris e ma yin le utu. Israeli vile utu e. Ntoli tobo eton we nu ale hatitan papa Abraham. Ṣigba ye gba donan jiwe weton. Ntoli kaka jeti ni anze ju tete ngbede mo holengan to klisti me. Ena do ayo mi le gbe tekmo holengan to emiton. Emi gbe to tekmo Messiah emiton na wa Messiah de wa bokuro sati jiro ma Messiah de jiwe we se hala. De Messiah la lo do moto ahijijeme. Wena yin mende buna pacha wando ne gbe no yo ile do Mahu me boye ma yo holengan to adawe boye. Body mi ka kon mo na chan mo na di mo na chan to clean me ni na ohwehwa awa de na do ho de vode bi o holo me. Huénu ile do gbe do me holengan to o me de voe do na wa. Chiwi we de koton so ego. Podona Jesu Kristi do. Ni lileje Eyin o mi wo heleji Akota mele. Uwe mi na fi nko do nko ma hona mende to eji do Yesu wena mi do eji bodo de mi mo kwesuna ido do Israeli vile hwewe na kwesuna Ṣigba e ma yi bo iwazi wa na mile. But e wazi na mile lo mile wa yi te ton titan lo me uwe ido yuro mile do asi Kristi to yo fo gbe yiro do épouse ntoli de balance lo dio de nu dire nu lo dio teme mile yi te ton me bo de na do ho mile ton doto jiwe we sinu kon egbon vo na de na do ho yo le ton doto jiwe we sinu kon ntoli yo le gba he o se mo se ton lo go gli po we ta he mo se kan le po yiro yoro tora holodo ye midi boni ngo awalo su klim ena yin na mi no be de Danieli din chiwe ewedo be ma jero mi ule lo su klisti ton klisti siansi mini ti chiwe ewe mi ton bona kambiero trete mewe miti na we akamodo na we lodo yido nye pele no yodo do yo fogwebe actualité du ciel. But trelo ngawa mu boya amlon to we anje parando ha chi we da ho de po bi o lilo me agan ken mo do chi we na we nle te to lon ete do jo to lon ete in de jo bo he ho me huna mele de te mi ule ton to ayigbaji me wona ma klowi ni no mlo ayi me de bo do vive nu bo kan ho ni lo bi o chi we no na me sinye ton jan we nye pele lo po to hiwe me ni lo po to mehe ko monjo je yi bo kan ho na me ni le bi e pe lo po mo njam lo dogbe male na mo tade na o ho na me de wa pe mi to amlo me de don mi bo he mi we wa wen dagbe lazon po bo ale kogo bo be o de me lo po to enveloppe to me to gbon me bo to zizino Eyin boatro lettre me lettre me boy nu ja u to nu ku chi me de fon podo aya chi je da ho de po bondo ha chi we anu se de helega eno si
Bondo maha yero suga memesun, yero suga memeyun. Donc, minima dia yi bajisi mwehele bro. Ntole minamoro wene Danieli dokia owe ma jelemi ato. Boromoro jiwe do pa agbe na e okwe o kande gbon na e do yena mo kan tutu bon loma dojo e jiwe we yedo tun ho e Danieli ota chenero ton ne papaka he do de no na yigbon kakabo klisti Jesu me holengan to na do injiji. Hallelujah. Uwe e nkane jina mi do e do polopo mi ton le mi je ho kan mi o chiwe mo je de mi ton di oji he nu ta blaga je joji to akun le mi ntoli mina no wa sinse mi ton segbe ton le bo mina no yewe no le na ko le no de mi ko to da ido we na yibi ba ido Ṣigba ki gbo we na dio lepo Huénu gbigbo we dio lepo no fofon na be o ko de mi akun to etinte akun mi ton tite akun o ko ne me e gan wule mi o gbigbo ton bo me ma no hulen gan lepo pata me ma klisti lepo ye na yi wesun wa na po muna je ko ni na lo yi hulen gan ton. Hola do yemi. Uwe ne na huesina to kleume. Mi dodo Danieli. O ta chene lo. E do hodo. De Danieli mondomlo. Ah, chiwewe dopa. Palo. Tre ton ko so. Palo maka wachi chemi. Bode domo. Chiwewe. He. To wende to. Feve. Buto feve. To feve ton lo teme e ma teso de do vo e ya de do go e do nyiran do de ton e do nyiran do to e ton ton me e do de eve to li na yewe gan le do e do plepo we ne do plepo pa yise angeli Gabrieli do we wa tun moni mon kelewe ni mi ule lo su mi gan tinji wewe to jre me mi te bo ve bo do ai halu popo bo yi de ni lo do ho ma gboje dide o ho kunu tono do nde na jo mi ma tombo ila wen dagbe Ṣigba wen dagbe lo suna ila ide bon alogo gbigbo kunu ton dali ntoli nde mi to tini do Oklunọ ahodu to ni wa igbaji holodu yemi di ni eyin do mlo mi jua monteme nukunje otan lo me bona nyo nu e do do polopo nfe mi do mi ni leje eyin o Danieli lo ota chene he lo to français gbe me na kan plekporo o we pon lo sindo bo mi na do yemi reze bo mi na do mo ye ma zende pepe whuwhla do mi ye ma zende pepe whuwhla do Danieli mo kele ni do poto mi me to akunle me fochite na no je Oklunọ feji na jre me mi te sa me mi te na do yi mu swende na do ikogo na swende musupo he hu kan de na Danieli uwe ena nami uwe ete utue mi kara do vivenu na nu helekpo mi modo me de manu ayigbaji bo se Huénu gbon Adam po evu akpo iro chinua bo je semena jiwewe ye sasendo mi Ṣigba wene sasendo gbeto jiwewe manote do flen e so apon kaka e wale blanu bo se won ina to si gbigbo je gbonu kaka bo save ye tondo na mi sigando mo holengan uwe boya to di do to de me do ye ma yovo ne ye ma ton Israeli ne ye ma wa nyando ne doto yeme amodo ye jivi ye mno pon yo pale lo ndo laru we kono je laru doji ibno pon ye mezuzu po kono je mezuji e ba do nyando lo eto yeme we de gbe to ko wa igbaji fi gba e ko le zun nyando no adodo mi to de pepe ma kan hun le mi we de nto mo do din ba to mo do nugbo hun le gan je hawi ama gan no mo ne o ama gan no mo ku uwezo ye na yin droje ando singando se horoje kanji na hule ganto utu amaka no mo woku
wewe do na jiwe we nyuana ayiwon lo somo kaka ize vieton akan cholo pojo na mere pepe yise ni sigan do mo holengan mere pepe lo ajoto ye mere pepe lo agaleto ye mere pepe lo menu doto ye mere pepe lo menu finto ye mere pepe lo bojre do meto ye bon boya me hende ta ene na le awo modewe to yeme boya ma so de ta na wo ndo apade voton jiwe yete Nuendo, chiwewe, ema to akan drando Nuendo ema to dindiwe na fawe sudo hon. E to diwe na do holewe kan. Ema jwa ni kuro mo. Ntoli, mi u betole, wenyi, nwe kwa to chiwewe si mkoto ndida ton le pome. Ema jwa ni don. Aleno, eto kwe gbele do imblo. Eyo, ma gbele kwe do. Ṣigba eto ido wa choku zani wa. Toli nugbo ero klisti yi ronson kusi Ṣigba hihun ni lo hweche na wa son to mi me wende ye na vo le ku papata jirado we mere pepe kudi ma do klisti ho ba me ro e ma cambio projet chiwe o itomi e ma cambio hihun chiwe o itomi e na tendo chiwe o boya adodo na wenye wa pon wo nwe wa se nwe wa iha chemetivie Ayon de klisti to satinji ajoto awe chenche me ye Huénou lupoto adusine lupoto amion lome de to amion lome lo edoro chema we hulen ganto bo hulen de we bo hulen mi bo de to adusi do pon be nu do ate Huéali ne ma Huéali ne ama dibu mi le ton o ya de mi jiji o ya atodo ntoli nu mi wa wotu ajo mi je Ṣigba wo e ma wa yin de pepe ne e wa lile e pon hulen gan to klisti Jesu e do flimi e do wa le blana mi bo flimi wende ambe o Gigo to me we klisti Jesu do ne do e do we jaye he we yin do do na we ye po na bi o paradise holo ye mi bi e do hia do mlo fide tin bo yi gbojete fide sotin bo yan wu fie sate me ma yi klisti ma gan bi o gbojete wa yi klisti na lu bi o gbojete ni Hué donte e touche ayiha to wa mo nugbo donte ma lile ma hode he pe enko o chiwewe nto gbe to se to jremi nwa joyin de na nugbo mo do lele saturday wen so de nyonu igbon so de ndu azogbon so de ngan wa nde na yin de igbon Ṣigba ndo se diro ma tinwe ma do hulen gan godo chale wale planami chale jo nyina chele ponami chale yi kan jo hun to bo lemi we law mo kan ko che do gbewe mame na ma ogbetwe ni tedo gwe nwa ha che na ro jo nyende na we bo yi ogbetwe mo nso ihulen kan to yi jijo to ya dokun to ya jije to ni zeda ga to bo jo nyende na we hemi mam anizam ni manyi mede anazan na do singado so hemede folewa mu kontwe to Jesu si nko me wa hode lote eyan dodo mo podo yenpu bo yen do mlo ikan ko to do pewe mame ntoni oho ejiwe o do bro dagbe oho lo emi ro le lo sudondo ta idi ode na lo zemi de jone na holenkan eyan ma so yinu kon gamu na hode na mi wu yise no le ati akunle baba mi moto we ma Danieli ton rome domro mi dura no yinu wa na runo tiwe e ma ina asudida ovidida asidida azon ehio na do diwe na do nyo de le do yido to Olon na we amwa igbajido etedo na jo ntoni Huénou Danieli do bassi mo wende a eje dreme pa ya do na yido te ma wa chicheme mu kun rezeze je de o ahonu lo propona wa kakawa je hulen gan tojido bo gbedi mi no we lo ya eye mi rezeze do
nde pepe amunobai manto ya gbeto bo mi hode na agunle pupata agungan we agun visun ya agun vinyonu ya me ho ya yo povu ya zedna mi do ayiha me apapa eno jevo eno jela na ro diwe na eno no ton le to Jesus sin come no ai ko ton le esto se baba mi very adike edu mi djlo na mi ro mi ni du ele di na ma me singando yi tintinwe tintin chiwe toro do bai nueto nuko nueto taji awa ngbao sebo do acheji to Jesu sin come mi ho de lote ni she mi wana ni adogbeche si onwe do donan no yai ni lo suga so i donan no ohoro emraja igba huhu dialo ma so je eyin o sole me ma so je unji o ena je bigboro me buna wa so gbeton na tunote wole gani do me poto to Jesus sin come eyo yin do doche bo so yin do me wole ganto me da ho klisti Jesu to eso ikwede fun to jre miton ogbepo pesu kegero po Huénu edabo mbono kanji